Dear Diary, sa rum-an, maimplementar run ang truck ban kang San Jose dyan sa may poblasyon. Ti medyo makomentar lang ko gamay, kay ti siyempre panghabuy-an lang truck ban. Gusto ko lang man i-share kung ano akun na-experience didto sa sagwa, no, sa Amerika, sa New York City. Kung paano nanda ra gin-battle ang traffic nga issue. Ti man-an ta man nga New York City, sara ra tana sa mga pinaka-traffic nga syudad sa bilog nga kalibutan, ge. Ti amo dya anda kara nga gin-approach ridto tana. Ang imbis nga truck ban, ang ginhimo nanda sa poblasyon, ang no parking sa mga private vehicles, sa mga PUV. Tapos, ano lang ra, commercial parking lang gid tana within the city ra. Kay ti siyempre, amo ra ang lifeline mo kang imo nga syudad kon banwa bala ang pangarahabuy-an kang tawo, kay ti commercial bay. Ti kag para man maano, matugroan man ka support ang mga public utility vehicles, pareho ka mga tricycle nga ra bi, ge, ma-utilize man na natun. Ti kon ako lang pa dya man, ang suggestion ko kadya, nga sundon natun ang gin-obra ka mga, amo dya, ka mga daragkul nga syudad nga dya nga naka-experience nga dya ka mga traffic issues nga dya, ge. Amo dya guro tana kara ang nami ta nga obrahun. Bali, imbis nga truck ban, ma-limited kita kang, ano bala, time parking bala para sa mga private vehicles. Tapos, ma-designate kita kang area nga commercial parking only. For example, dyan sa palibot kang business park, siyempre may parking dyan ra mong dyan sa gid mismo sa side kang, ano, ge, kang business park mismo. Ti pero siguro sa neighboring na kara nga sa tabok, for example, dyan sa tubang Mercury, dyan na sa may BDO na yun, for example lang, ge, i-designate ra natun dyan nga commercial parking only. Para dyan sanda kara ma-loading, unloading kang anda nga mga goods. No, for example lang ra, ge, amo bi dyan ra, no, ang sa amo ra nga side kang Boulevard Street. Halin sa BDO, pagto dyan sa may kanto dyan ra na yun, commercial parking only. Tapos amo man ra obrahun ta to sa pihak sa may tubang kang Golden Dragon dyan ra na yun, ano. Commercial parking only man dyan ra para maka-loading, unloading ang mga commercial vehicles, no, within business hours para nga tayuyon bala ang flow kang mga negosyante natun dyan sa legitimate natun nga mga negosyante dyan sa may business park. Tapos, kon term man tana kang limited parking, ang style na kanan dya, ang traffic enforcer, may dara ra tana nga chalk. Tapos, pag-agi na dyan, kapanaw-panaw ra, pag-agi na dyan sa private vehicle nga ra, gina-chalk-an na ra kon ano oras na naagyan ang amo ra nga vehicle. Ti, for example, kon mag-1 hour parking limit kita, kon gin-agyan na dyan ra nga alas 9 ang amo ra nga private vehicle, butangan na ka 9 AM ang karito na. Tapos, paglubas na liwat to karon nga alas 11 run, 2 hours later, dyan gihapon, tikitan na. Amo lang man ra dat nakun nga ano. Amo lang ra ang ma-share ko, no, sa akun nga mga na-experience sa daragkul nga syudad kon paano nanda gin-battle ang traffic issues kag parking issues. Ti amo lang nakun, Dear Diary. Hopefully, may na-learn man kadya ang atun nga mga peoples above. Kon paano i-approach ang amo dya nga, ano, traffic issue kag parking issue dya sa atun nga banwa.